Rohingyar mosola yián loi aró Bangladecé honó fottuwa nai, honó Arkan Armyre loi. Te ítara Bangladecóre seçí diyé de, Arkan Armyye Bangladecóre seçí diyé, ére háttán corot diyé. Corot inor modde tinnán mani fare, tinnán bortoman sorkar asé, ítarattú manibar honó suzuk nai, ar sairgánor hotá no hoó. Tóile eddákottú Arkan Armyye Bangladecóre bebohár gorí aró duniyar edde Amerikattú sáaijjo loito sar, ar eddákottú Butidong cóoror modde Rohingya ókkolore mari aró baáni eçé far gorai der. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muhtarom báiyain ókkol, kilip lamba óile ekka fúna foribó, yián 9 minit 16 sekend hotá. Kintu 9 minit 16 sekend yiánoré hoitó sailé 9 din foijjonto hoi faribó, ei duún hotá eçé bútore asé. Toi eçé hoitó sar dibi hoilé cúrur modde Arkan Armyre loi aró Bangladecór hókumot beca beci diya kúlot fori giyói. Toi Rohingyar mosola yián loi aró Bangladecé honó fottuwa nai, honó Arkan Armyre loi. Te ítara Bangladecóre seçí diyé de, Arkan Armyye Bangladecóre seçí diyé, ére háttán corot diyé. Corot inor modde tinnán mani fare, tinnán bortoman sorkar asé, ítarattú manibar honó suzuk nai, ar sairgánor hotá no hoó. Tóile eddákottú Arkan Armyye Bangladecóre bebohár gorí aró duniyar edde Amerikattú sáaijjo loito sar, ar eddákottú Butidong cóoror modde Rohingya ókkolore mari aró baáni eçé far gorai der Bangladecót. Tóile Arkan Armyye hoódde Rohingya ókkolore repatriation goríbo hoódde Bormaye, yián zeto hoibó hoók, honódin sombob no óibo yián, añára sára. Tóile yiánolla bóli Arkan Armyr torfóttu biyasana goríbolla Dhakar mazé Amerikar duwa deputy minister aiccé, baade yar agottú Antonio Guterres aiccíl, Bangladecóttu sáaijjo loi aró Arkan Armyre dibálla bóli. Tóile Arkanor 60% foijjonto border ítara kobza gorí félaiye baade Arkanor border ziyán asé yián ítarar átot de tolla Bangladecóre bebohár gorí Arkan Armyye sáaijjo loibálla bóli Bangladecór hókumottú sáaijjo sar, Amerikar de UN or fúañti milai aró. Tóile há, corotor mazé aiyí, corot, ek lombor corot diyé de iín Citangor Bangali, Citanga Bangali ókkol, ítara baade 1984 salor mazé Arkan hoóde yián ekkán sádin dec accíl. Yar baade Britice loi aró ei koum ínore ei decór mazé far gorai aró bosóti gorai de koum ín. Étolla bóli Borma loi MOU, Bangladec loi aró zibá MOU sign óil, íbar mazé Bormaye ítara Rohingya hísabe no mane, mani repatriation no gore. Yián óilde ek lombor corot. Dui lombor óilde Rohingyar sosostro group zedún asé, átiyar matiyar dóro de group ókkol. Ede tinnó dhoóñr dhoóñr group or nam hoiyé de, ede uggúa RSO, ar uggúa ARSA, ar uggúa de asé ARA. Inore sompurno bhabe dismiss, mane nirmul mane ekkore furai felon. Ar híya baade Bangladecor torfóttu bóle 11 group or giya asé. Bangladecor ziyán mani, iya report asé, mane 11 group or mazé, camp or bútore bóle 11 group asé, kintu fañs group e bana de asé, doijja mazé lami lami dhahaiti gorí, tara ham dhahaiti goron. E Bangladece diye de report. Tóile ere hoitó sádde, zetún foijjonto ek lombor corotor mazé, dui lombor corotor mazé, zetún foijjonto mani ostro sostro dóijje tarare furai no fele, etudin foijjonto repatriation or hono hotábattara ói no faribó. Ín furai baade, héçe aró ki hoór, ar uggúa Rohingyar neta Dil Mohammod zibá asé, íbaré dóri aró tarár átot gosái diya foribó. Toi baade hotábattara hoi faribó de tará. Toi yíanolla bóli Bangladec sorkare Ataullare dóijje. Dóri baade goto Eprilor 4 tarikor mazé Ataullar fathi ARSA-ye Mogor sairjon manúic mari félaiye. Yíanor zoriya mamala aró ki ói giyói? Gondogol ói giyói. Gulmal ói giyói hoódde diya. Toi aró hoitó saádde, 3 nombor córotor mazé Rohingya manúic asé de híin loi, Rohingyar átiyar fathi ziín asé híin loi alok, sompurno alok gorí fela foribó, basí fela foribó ítarare. Alok gorí baade toi Bangladec loi aró ítara hotá hoibó de eriya. Ítarare alok gorí felai baade. Toi yar baade ítara hoódde alok gorí aró Rohingya inolla ekkán safe zaga banaibálla buli ham gorí za, uggwá network banaibálla ham gorí za foribó, héçe bútore ar Amerikare raká foribó, UN ore fúañti raká foribó. Ín hotún gorá foredde, Rohingyar ziín átiyaror guruf asé, ín bekkúnore age céc gorí felai baade eriya. Toi baade Bangladecóttu ítarare manobik koridor, zibá rasta, saman wagaira zai fare de rasta asé, íba kúli diya foribó. Héçe Amerikattú edde baade UN ottú aái fara foribó. Toi baade ítarare repatriation goríbolla hotábattára hoibó de. Toi yíanor mul óilde tunni báiyain. Toi yían ítarattú mone hoódde endilla hoódde eriya, hín ki Bangladec sorkare duk mani faribó né? Tóile hían goríbolla buli Bangladece ekka ekka sinta bábona gorér, gorédde yíanolla Cílhali hoódde yíanor mazé ekkán Bangladecor bóle cantonment asé. Joint Fire Range buli hoó ekkán cantonment asé bóle, híanor mazé Bangladece toiyari gorér ek hátkana báfer eno hoór. Ítarare saájjo goríbolla. Bangladece ekka ekka sinta gorér engo. Toi ehón muhtorom báiyain ókkol, ítarar hotá loi añárar koum ín zai faribó né? Bormat keéngorí zaibó? Ítara zebábe hotá hoór. Toi ítara aró uán hoitó saádde éçe, hoódde Arkanor mazé 17 uán town asé, 17 uán mazé 14 uán town tará loi félaiye. Ar tinnán dhoóñr dhoóñr town asé, Chokru, Saitwe, ar ekkán ki ekkán nam hoiyé, yían do Banglat hoói no zani de, buzí no farór, hén hon cóor. Te hé tinnán loibálla buli Bangladecóttu saájjo gorá foribó Arkan Army ínore. Toi baade ítara ekkán independent state hísabe declare gorí dibo. Yar baade ar Rohingyare loi zaibálla hotábattára hoibó diri saájjo edún goillé. Te há Bangladec sorkare saájjo ín gorí farer né? Ibár hotá moto duniyar bislecon gorédde duniyar mazé, héndilla mani siyasotdan ókkole hoódde yían to Bangladecor fokke gorón nan sombob muthó noór en gorá. Sombob noóibo hoódde Bangladecottún goríbar yían sombob noóibo. Te eçé kissú kissú hotá aró bout asé, ebbar fúni aró homot dóro, aró dui ebbar fúna foitto. Te mutamuti hotá hé dura. Mani Arkan Armye Bangladecore seçi diye, eçé háñttan corot diye, háñttan corot tomar ek lombor corot óilde, añára iín de asé, koum ziín asé iín, Sirangor Bangali ókkol, ítara añára de asé 1784 salor mazé British ókkole Arkanore kobza gorí aró mani Sirangottu eçé loi zai aró bosoti goráiye de koum. Dui lomboror mazé añárar zedún átiyar dóijje de guruf asé, bekkúnore sák gorí meçi ma micai di fela foribó. Baade Rohingya de, tin lomboror mazé Rohingya de, Rohingyar átiyar gurufore alok gorí fela foribó. Bangladecottún Arkanor mazé man samana zai fare fán, ze hono ostro sostro zai fare fán, hána fina zai fare fán, rasta gorí diya foribó. UN edde Amerikar fous goli fare fán, Amerikar manúic goli fare fán de asé, zaga gorí diya foribó. Toi baade añára Rohingyar befare kessú hotábattára hoiyum, keéngorí ainnúm de iín, koum iínore. Te endilla hoódde óite gile muhtarom báiyain, ítara de asé, Amerikar adde UN ore birai de buzá zadde eriya. Te ehón añáralla buli Bangladec sorkare ítara corot diye de hín maner ne no maner, iín Bangladecor sorkaror befar. Te añárar báiyaindóttu iínor befare Bangladec sorkar loi bála gorí engage ói aró ki goille bála óibo, híyan Bangladec sorkarore mocuwara don dorhar. Eddur, zi báiyaindóttu Bangladec sorkar loi aró zugazug asé, e báiyaindóttu hoó foribó de, añárare hoilla goille bála óibo. Te muçe maçe mani holot baijjari sari mikká gira háiya, gira kúlon bout muckil asé. Te Bangladecóttu yó báfa foribó, añárattú yó báfa foribó. Añárar ostro sostro guruf, átiyar guruf zin asé, taráttu baha foribó. Hoikkat goríle bála óibo de. Kiyólla Bangladec sorkare Ataullaré dóri di baade ARSAr fartiye sair zon manúic amottú maijjé eçé enkor. Yíanor zoriya arekkán kothin óiye mamala enkor. Tóile ehón Bangladecor polisire añárattú buzá foribó de, Ataullaré kiyólla dóijje Bangladece? Etodin kiyá no dóre? Yá kiyá dóijje? Tóile Arkan Armir loi hotábattara hoódde, ér bútore corot diyé de, hé corotottún ekkán corot yián. Añárar átiyar gurufore dóri aró mithai felon. Tóile añárar koumor átiyar guruf zodi mithi zagói, yián koumolla hoddúr faida de nuksan óibo, bái, ende yián bibesona gorí saiba de eriya. Yián Bangladece, ha, Bangladece loi añárattú hoikkat gorí dil gora forer. Tara añárare ki rakíto sar na mithaito sar? Te mithaito sar de óile añárar átiyar guruf zin asé, inottú ki gora foribó? Yián añárar guruf inottú baha foribó de eri. Acá gorí de muhtaram ende buijjó buli, arekká fún agoittó, zeddúr fún agoittó durut soiyón ni, te hotá beci zoruri hotá. Ere nize buzá loi ar arzonore buzá loi ekka bec kom ói zagói diribo. Baki ar onora tani tuni buzíle baade duri. Assalamu alaikum. Añár bodar Ruhul Amin sábe buzái diyé de.